Pak Su suruh bikinin jeruk ya guys, suruh bikinin jeruk. Ambil 2 jeruk aja, ambil 2 jeruk. Pertama-tama kita siapkan jeruk ya guys, terus dipotong kayak gini, dipotong kayak gini sama sini. Nah ini dipotong kayak gini. Ini juga, ini sebenarnya pakainya Sunkist ya, pakainya itu sebenarnya Sunkist orange, tapi karena kita nggak punya Sunkist, kita pakai jeruk ini aja. Ini namanya kita juga masih mencoba ya teman-teman. Kita pakai garam ya, jadi ininya itu dikasih garam kayak gini. Ini katanya bagus buat sakit batuk ya teman-teman, bagus untuk sakit batuk gini ya. Terus dirap-rap kayak gini. Aduh kebanyakan, dirap-rap kayak gini guys. Nah kayak gini. Tapi tadi tangannya sudah bersih loh guys ya, kayak gini guys ya. Nah kayak gini. Kayak gini guys. Habis itu ini juga, ininya juga kayak gini, dioles-oles kayak gini guys. Nah, dioles-oles seperti ini. Setelah sudah kita taruh di piring ya. Kalau sebenarnya pakai mangkok juga nggak apa-apa guys, tapi kita pakai piring aja karena aku sama suami lagi batuk ya guys. Jadi taruh piring sini gini aja guys. Udah selesai toh. Ini taruh air secukupnya. Setelah itu dipakai ini nih untuk penyangganya. Terus setelah itu kita masukkan ini, masukkan orange-nya, masukkan jeruknya, terus kita steam ya. Kita nyalain ininya, di steam, terus kita nyalain. Udah, tunggu beberapa saat ya teman-teman. Tunggu beberapa saat sampai matang, kira-kira paling 20 menitan atau berapa lah. Seperti itu ya teman-teman. Tunggu dulu sama terus nanti kalau sudah ini misalnya sudah ngejlek kayak gitu yo. Ini misalnya wis ngejlek, berarti wis jeruknya wis mateng guys, siap untuk dimakan. Jadinya nanti jeruknya itu kayak dalamnya itu kayak lembek kayak gitu loh guys. Mungkin lembek kayak gitu loh ya. Oke, kita tunggu dulu sampai matang. Oke. Katanya udah mateng guys, tapi panas ya. Kita buka dulu ya guys, tapi panas. Awas. Udah matang guys. Kayak gitu guys. Ini udah diturunin. Kita ambil garpu ya guys, ambil garpu buat makan. Terus ini aja. Sekarang kita kasih ke Pak Su. Bismillah. Ini ya guys, tadi ya guys, kita cobain dulu dengan air jeruknya. Bismillahirrahmanirrahim.很咸呢。咸，你中间呢？
不是，是刚刚这个摔啊。抓，我拿你挖起来。哦，你刮这个啊？对啊。哦。这个和这个啊？嗯。这样啊？哦，如果这个不就吃？挖起来，顺便连那个汤。Enak guys. Ini buat tombol watuk ya guys jarane. Ada aja orang. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Enak. Pada batuk guys. Aduh ini nih rasanya yo jenenge jeruk yo, jeruk kukus guys. Ini namanya jeruk kukus buat obat batuk, tapi enak guys, maksudnya itu rasanya enak, lumayan enak lah rasanya. Enak guys. Kalau airnya yang di sini ini asin. Kalau airnya asin, kalau yang buahnya ini agak lumayan. Jadi airnya nggak usah dimakan nanti. ya, 老公哦。对啊。你刚刚也看什么了？你都有知道roy bakso roy langsung kon ngegek nih guys. Ini kenapa?这个应该不够煮了。Jeruk digodok guys. Digodok. Kemudian kayak anu memang enak guys. Yang teko tengah rada pahit. Nek sing pinggire kene emang enak. Pinggirnya emang enak guys. Enak mantep. Jadi kayak tuan-tuan.
Menurutku pahit guys. Wongnya seneng. Lah, aku seneng pinggir iki guys. Pekasane iki seneng. Tapi wis tekan jero pahit. Pucuke tok iki. Enak. Lumayan enak guys.